Buenas tardes, el día de hoy les quiero mostrar cómo solucionar un ruido de FZ, uno de los más comunes que les puede salir, uno de cuantos, y hay varias formas por las que estas motos pueden llegar a hacer el sonido y quiero que lo escuchen. Ahorita voy a abrir el switch, pero sí es importante que cuando uno mete una grabación y quiere que uno escuche un sonido, cambia. Nuestros dispositivos los capturan diferente a como realmente se escucha cuando uno está en vivo con la moto. Entonces, si quieren saber si el ruido que le voy a corregir a esta moto es igual al que tiene su moto, les recomiendo que graben primero el ruido que está en su motor y luego escuchen el ruido que va a salir, lo comparen con el que yo voy a subir en el video. Entonces, lo primero que hay que hacer antes de es más o menos tratar de escuchar de dónde viene su ruido. En mi caso, el ruido se escucha muy cargado en esta parte. Vamos a ver si se puede escuchar. Entonces, en este caso, nuestro ruido proviene de aquí. Este ruido, yo ya lo tengo diagnosticado, es lo que viene siendo un sonido del estator. Proviene de aquí adentro del estator. Y la primera prueba que vamos a hacer antes de desarmar o hacer algo, les voy a pasar un tip para que hagan y prueben si el ruido cambia en su motocicleta, pues puede provenir de aquí. Es una prueba muy fácil y ahorita les mostraré cómo es. Entonces, lo primero que vamos a hacer es desconectar nuestro estator. Para desconectarlo, aquí tenemos estos dos cables, no sé si lo alcanzan a ver. Un conector, el cable sale de aquí, de esta parte de nuestra tapa del estator, y un conector solamente tiene dos cables y el otro trae tres cables. El que tiene dos cables, que viene siendo este lo vamos a dejar conectado, que es el de nuestro sensor de cigüeñal o bobina captora. Lo vamos a dejar conectado para que encienda la moto, y el que vamos a desconectar es el otro, el que tiene un cable azul y dos blancos. El cable azul es del sensor de neutral y el cable blanco y los cables blancos son los de carga. Al yo quitarle la carga que nos va a mandar a la moto, la motocicleta va a dejar de hacer atracción magnética en esta parte del clutch y va a tener un sonido diferente. Vamos a escuchar cómo suena ahora que le desconecté esta parte, ¿ok? Dejen tratar de enfocar. Ahí ya la encendí sin estar conectado Ya tengo mi moto jalando, escuchando cómo jala. Y quiero que escuchen cómo cambió drásticamente el ruido. Y lo voy a conectar para que escuchen cómo es que hace el ruido una vez ahora que lo conecte, ¿va? Aquí lo voy a conectar. Y aquí, ya que lo conecté, quiero que lo vuelvan a escuchar, ¿va? Entonces, lo primero que vamos a hacer es desconectar nuestro estator. Para desconectarlo, aquí tenemos estos dos cables, no sé si lo alcanzan a ver. Un conector, el cable sale de aquí, de esta parte de nuestra tapa del estator, y un conector solamente tiene dos cables y el otro trae tres cables. El que tiene dos cables, que viene siendo lo vamos a dejar conectado, que es el de nuestro sensor de cigüeñal o bobina captora. Lo vamos a dejar conectado para que encienda la moto, y el que vamos a desconectar es el otro, el que tiene un cable azul y dos blancos. El cable azul es del sensor de neutral y el cable blanco y los cables blancos son los de carga. Al yo quitarle la carga que nos va a mandar a la moto, la motocicleta va a dejar de hacer atracción magnética
en esta parte del clutch y va a tener un sonido diferente. Vamos a escuchar cómo suena ahora que le desconecté esta parte, ¿ok? Dejen tratar de enfocar. ¿Sí? Ahí ya la encendí sin estar conectado este. Ya tengo mi moto jalando, escuchando cómo jala. Y quiero que escuchen cómo cambió drásticamente el ruido. Y lo voy a conectar para que escuchen cómo es que hace el ruido una vez ahora que lo conecte, ¿va? Aquí lo voy a conectar. Y aquí ya que lo conecté, quiero que lo vuelvan a escuchar, ¿va? Bueno, una vez que ya calamos esto, vamos a desarmar nuestro estator. Vamos a quitar los tornillos que están alrededor. Esta moto no traía tapa aquí, pero si es que trae tapa, empiezan quitando los dos tornillos 10, que es de la tapa de la corona, y luego vamos a quitar posteriormente los de alrededor de la tapa del magneto, que son este y este. Ok, vamos para allá y empezamos. Otra de las cosas que pueden hacer para ayudarse a hacer su diagnóstico es revisar la carga de la moto. En ocasiones con esta falla es a veces un poco invisible porque nos puede estar cargando la moto bien, pero nos puede aún estar dando este problema de este sonido. Quiere decir que el problema apenas va empezando con nuestro estator. Ok, una vez que quité los tornillos de alrededor de la tapa, vamos a quitar este chuponcito que es el del sensor de neutral. Este solamente hay que jalarlo hacia atrás. Listo, lo sacamos. Este es de enchufe solamente. Y por último vamos a desconectar el sensor que les dije que no desconectaran, que es el sensor de la bobina captora o del sensor de cigüeñal. Y con esto pudiéramos liberar los dos cables para zafar nuestra tapa de magneto. Ahora quitamos nuestra tapa de magneto. Para esto vamos a poner una charola, porque en ocasiones pues sí nos llega a derramar poquito aceite, no mucho, pero sí nos llega a hacer ahí el detalle del aceite. Listo, ya quité la tapa, ya quitamos la tapa y quiero que vean cómo tiene algunas partes quemadas el estator. Miren, en esta parte el estator está completamente quemado, aquí, aquí y aquí. Entonces lo que hay que hacer es que vamos a sustituir el estator completo. Para eso hay que quitar estos tres tornillos y estos dos de aquí, este y este. Vamos a ir a quitarlos. Listo, pues yo ya voy a cambiar lo que viene siendo el estator. Aquí tengo mi estator nuevo. Si se fijan, este no está quemado de ninguna parte, y a comparación de este pues ya trae varias quemaduras. Es importante señalar que a pesar del ruido, aquí el cliente se percató del ruido. La moto todavía encendía un poco.
Me ha tocado casos donde primero ya no carga la moto y ya no puede encender la moto porque una vez que se consume la energía de la batería, ya no enciende la moto. Pero también me ha tocado casos donde carga perfectamente y solo tiene el ruido. Entonces, cual sea de los dos, es bueno revisarlo, ¿va? Vamos a usar un dado que es de 5 Allen. No sé si alcance a ver, pero ahí trae la medida y es de 5 Allen. Es necesario que sea de esta medida porque los tornillos de cabeza Allen son muy frágiles a la hora de aflojar. Entonces voy a quitar este. Ahora quitamos lo de nuestro sensor de cigüeñal. Y una vez que lo quitamos, ya sale nuestro conjunto de magneto, ¿ok? Esta parte de aquí solamente está metida a presión, es un plástico. Y ahora sí nos podemos traer, está un poquito pegado nuestro sensor de cigüeñal o bobina captora, sensor pick-up. Pegado, no vayan a pensar que falta otro tornillo, hay otro truco, solamente aquí se pegó ya por el tiempo. Y aquí ya tengo nuestro estator fuera, y dejen ponerlo en la luz para que vean cómo es que estaban quemados varios anillos, sino inclusive que hasta todos los anillos ya estaban quemados, ¿ok? Entonces ahora vamos a poner nuestro estator nuevo. Para poner nuestro estator nuevo, la parte del cable, esta parte del cable donde sale el cable va por abajo. Entonces vamos a posicionar primero nuestro estator. Ya lo posicionamos y vamos a pasar a ponerle los tornillos para atornillarlo. Listo, aquí están nuestros 3 tornillos y perfectamente ya podemos atornillarlo. También cabe resaltar que el cable hay que ponerlo apuntando, la salida del cable que viene siendo esta, la salida del cable hay que ponerla apuntando hacia donde va a salir nuestro cable, que es esto, ¿ok? Para que no lo vayan a poner volteado el estator. Atornillamos. Ahora sí que apreté todo, lo voy a apretar. Yo ya tengo la pistola precalibrada para que me dé un cierto apriete, pero si no, estos tornillos van a 15 newton metros, ok, y van a torquear. Listo, ya una vez que pusimos ahora vamos a pasar a poner nuestra pastilla, ok. Igual, para poner nuestra pastilla va a quedar aquí mismo donde estaba la otra pastilla, y vamos a poner los 2 tornillos de Allen que ya traía. Nos enroscamos con la mano. Enroscamos el otro. Y listo. Vamos a
apretar. Estos van torqueados un poquito menos, van a 12 newtons. Y listo, ya quedó nuestro cable, nuestro magneto. Y vamos a atornillarlo de regreso, ¿ok? Algo bien importante antes de que armemos es que cuando quitamos la tapa, en ocasiones se viene un perno como este, que es el que sostiene nuestro engrane que pasa la tracción de la marcha a lo que viene siendo nuestro embrague de arranque o bendix. Vamos a acomodarlo bien. Trae una rondana, si se fijan ahí se ve caída la rondana. Vamos a acomodarla y va por la parte de atrás. Nuestra rondana la ponemos aquí y acomodamos nuestro ya una vez que está acomodado, ahora sí podemos poner nuestra tapa, ok. Vamos a posicionarla ahorita. Bueno, pues ya vamos a poner lo que viene siendo nuestra tapa. Vamos a posicionarla, es bueno, a veces se tiende a jalar, vamos a tratar de agarrarla. Y una vez que ensambló, listo, vamos a poner sus tornillos que lleva. Y recuerden siempre al poner los tornillos, si no saben el largo del tornillo, vayan presentándolos, y la mayoría de tornillos les tiene que dar esto de distancia. Si yo intento poner un tornillo, por ejemplo este que es más largo, lo intento poner en un lado donde va corto, si se fijan va a quedar muy salido. Entonces todos llevan la misma saliente independientemente de largo. Una vez presentándolos, todos van a salir iguales, ¿ok? Vamos poniéndolos. Y ahora sí que tengo todos, vamos a apretar. Primero los vamos a hacer llegar a todos y al último les vamos a dar un pequeño apriete. Estos van a 10 Nm, pero les voy a mostrar otra táctica para que no los vayan a apretar de más y los vayan a barrer. Es muy normal que, o muy cotidiano, no normal, pero sí cotidiano, que aprieten los tornillos de más y barran las roscas. Pues este motor es de aluminio y entonces cuando se excede la fuerza se llegan a romper las cuerdas que trae el cárter. Entonces aquí lo que vamos a hacer es apretar, y una vez ya que tengo todos los tornillos, solamente vamos a dar un pequeño cuarto o un 16avo vuelta, una nada. Miren, de aquí de que está derecho, así, si se fijan, ok. Vamos a empezar, y todos que tengan el mismo giro, no van muy apretados, tampoco es obvio que no van flojos, si no nos puede empezar a llorar aceite, pero sí va así, ok. Ahora vamos a poner nuestro sensor de neutral, va por esta pequeña parte, metido el cable. Vamos a meter el cable nosotros, ok. Ya vieron cómo se metió el cable ahí por la orilla. Y por último vamos a ponerlo, este entra a presión, ok. Y una vez que entró nuestro cable, vamos a conectarlo, ahora sí, ok. El conector va por esta parte de abajo y luego va aquí. Conectamos nuestro
magneto y conectamos nuestro sensor, ¿va? Listo, ahora sí vamos a conectar nuestro estator y vamos a hacer una prueba a ver qué tal enciende. Si se fijan, inclusive el ruido ya no está. Y antiguamente parpadeaba la luz. Ahorita ya la tengo fija. Les digo que este no es indicio de que nos haga el ruido. Me ha tocado estatores donde el motor está perfectamente bien y la carga del estator está perfectamente bien y no nos presenta el ruido. Entonces es mejor que hagan la prueba de desconectar nuestro cable, y si cambia el ruido pues sí pueden ir ahí. De último pues pueden también quitar la tapa rápido, no es muy difícil, y revisar que visualmente que no esté quemado el estator. Una vez cambiando esto pues ya está la solución a este problema. Creo que es un poquito rápido y fácil, y muchas veces lo suelen confundir con sonidos de valeros de cigüeñal o de cadena de tiempo. Antes de eso pues les recomiendo que hagan estas pruebas, y si no se corrige pues ya pueden hacer lo otro, pero esto es muy rápido. Esto sería todo, y pues cualquier pregunta ahí me lo pueden escribir en los comentarios.